Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Alwakiphan, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa jumanakan jilatama hermano Lino, arumt'anipxsma aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Aka radiosti internet jawka tuqiw mistixa. YouTube, Face, jay uka tuqiw jumanakax ist'apxasma, uñjapxarakisma. Ukhamasti, taqi jilanaka, kullakanaka, jumanakaruwa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma. Aka Chuquiago, Altupata markatpacha, zona Villa Huayna Potosí, ukawjitatpacha. Walja, walja chiqanakanwa aka radiox ist'ata, ukhamarak aka programas suyataraki. Más que todo, aymar parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Jisa, aymar parlt'asiri jilanaka kullakanakatakiwa aka programax. Aymar markataki, jay ukham sañäni. Ukhamaxa, aka Chuquiago departamento, provincias, walja chiqanakanwa ist'apxistu, camponakanxa, diferentes provincias, ukhamarakiwa departamentos como Cochabamba, Oruro, Santa Cruz, Potosí, juk'ampi departamentonakana, porque taqi lugarankarakiwa aymar parlt'asiri jilanaka kullakanakaxa. Ukat wal kusistan, jupanakaru Diosan graciap tuqi purt'atasa yusan arunakapa yatiyasina. Ukhamarakiwa aka alwatanxa mayacht'asiraktan. Mayacht'astanwa, gracias a kawkiri jilatatixa Simón Huanca Yanqui, khaya Perú Huancaní uka lugarana jupax mä esfuerzo lurt'i, ukhamat Radio Red Huancaní, ja ukampi mayacht'asiñataki. Ukhamaxa Perú lugarana, hermanos, hermanas, ¿no? Jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa Huancaní lugaranxa, Radio FM Red Huancaní, jawksa tuqi jumanakax ist'apxta sapa sabadonaka, aka Diosan arunakapa apanita, ukasti jumanakan jilatama hermano Lino, jupa tuqi. Jumanakaruw mayampis arumt'anipxsma, Dios bendispan. Kawkha chiqanakantix ist'apxta, Huancaní, Wilquichico, ukhamaraki inasa Mo, jawka lugaran ist'apxaraksta, Solitario, jisa, Tiki Tiki, Guitarrani, juk'amp lugaranakana, walja comunidadanaka utjixa, kawjakamatix purki, Radio FM Red Huancaní, Uksa tuqi. Ukhamaxa Dios bendispan taqi jumanakaru, jilanak kullakanaka. Ukhamarakiw arumt'araktanxa Tabernáculo, ukasti Yaputira. Jisa, uka lugarana utjaraki mä tantachäwi aka mensajina jaya maranaka. Ukhamaxa taqpacha uka jilanakaruw arumt'atanxa. Familia Quispe. Familia Quispe, jilata Pedro Quispe, Luis Quispe, jumanakaw arumt'atäpxtaxa. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa taqi cuerpo oficial, diáconos, síndicos, khitinakatixa Diosar jumanakax suyt'apxta Yaputira, Machaqa marka ukawjana. Dios jumanakarux bendispan taqpacha jila kullaka. Jisa, khitinakatix jumanakaxa ist'apxiritätawa, ¿no? Ist'apxiritätawa, hermanos, Yaputira, Machaqa marka. Ukatwa jumanakaruxa arumt'aniwayapxsma aka alwatan. Sarantasipkakim Diosampi. Nayakiw jan purt'aniñ puedkti, pero urapxamay Diosax munaspaxa. Diosan munañapach ukkhax purt'aniraksnapï. Jisa. Bien, ukhamaxa aka alwatanxa munaraktanwa arumt'aña janira Diosan arunakap liyt'kasa. Arumt'añ munaraktanwa, ukasti jilata Franz Mendoza. Kamisak jilata, jilata Franz Mendoza. Jumax ist'iritätawa aka Radio Tercer Éxodo. Dios bendispan. Ukhamarak esposama Rosa Esquivel, kamisak kullaka Rosa. Jumax también ist'iritätawa aka Radio Tercer Éxodo. Jumanakaxa asistipxtawa Iglesia Dios Boliviana uksana. Ukasti Villa Tunari. Villa Tunari aka Altupata markana, Villa Tunari. Jumax Diosax bendispanaya, jilata Franz Mendoza, ukhamarak esposapa Rosa Esquivel. Isch'ukt'asipkakim jumanakaxa, alimentasipxam Diosan arunakapampi, porque alman manq'apaxa Diosan arunakapawa. Gloria al Señor, ukhamax arumt'araktanwa taqpacha jilanaka khitinakatixa frontera Desaguadero, ukhamaraki Sipita uka lugaranakana, Yunguyo, Yunguyo uka lugaranakan ist'apxta, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, ukhamaraki Huapaca San Miguel, Huapaca Santiago, Lampa Chico, Lampa Grande, Batallas uka lugaranakana, Perú, Perú, frontera. Jumanakax también aymar parlt'asiripxtaxaya. Ukhamaraki arumt'atäpxtawa Irujani, Irujani, comunidad Irujani uka lugaran ist'apxaraktawa. Jisa, jilata José Chara, jumaw arumt'atätaxa, Dios bendispan. Ukhamaraki Iscuani, Iscuani, Tukina uka lugaranakan ist'apxtaxa, Pueblo Libre, Pomata. Diosax bendispanay taqpach jumanakaru, hermanos. Kunja kusisiñasa. Ukhamaxa también arumt'araktanwa taqpacha khitinakatix aymar parlt'asir jilanak kullakanakax jakasipxi Puno, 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 Perú. Ukawaxaru arumt'araktanxa. Ukhamaraki Juliaca, Juliaca markanxa yamas waljaninakaw utjixa aymar parlt'asir jilanak kullakanakaxa. Juliaca markanx uksat aksatxay hasta diferentes comunidades. Ukanx jakasiwayapxstaxa. Ukhamaxa taqpacha khitinakatix ist'apxta Juliaca lugarana, Radio Tercer Éxodo, jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Jilata Villi, kunjamakïsktas jumaxa. Diosax bendispanay jumaru. Ukhamaraki los demás jilanaka. Abraham Qallata, jumas arumt'atätawa. Jilata Jorge, jumax también arumt'atarakïtawa. Jumax jakasiwaystaxay Juliaca markana. Dios jumarux bendispan. Ukhamaraki juk'ampi, juk'ampi, khuri, khuri, ukasti Jasana, Jasana Grande. Jilata Froilán. Taqpacha jila kullak khitinakatix asistipta Tabernáculo Jasana Grande. Pastor Román Qallata, juparus arumt'araktanwa. Jupaxay uka lugaranx sarantayaskchixa Diosan markaparu. Ukhama jilata Román, siga adelante, jumax sarantaskakim. Jasana Grande, Perú uka lugarana. Bueno, ist'apxarakistu Samán uka lugaransa. Ya, Wankani juk'amp lugaranakana, Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamasti aka alwatanxa, Dios awjiruwa jak'acht'asiñäni oración tuqi, ukatwa mä q'uchumpi yusarux yuspagart'arakiñäni, pero antes, oración, oración, ukaw wal importante. Ukhamaxa, Diosathaya mayt'asiwayañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, jumaruw yuspagaransma aka alwatana, jumax mä kutimpi permitista aka Radio Tercer Éxodo ukkhan jikxatasiñaxa, qullan arunakama arsuñataki, qullan arunakama liyt'añataki, taqi ist'irinakataki, khitinakatix suyapxi siempre aka programa, sapa sábado willjta qhantatinaka. Señor, taqpach uka wawanakamaru bendist'a, más que todo aymar parlt'asiri wawanakama. Aymar parlt'irinakaxa diferente lugaranakan utji, anqax markanakansa utjarakiwa. Brasil, Chile, Argentina, Lima, juk'amp lugaranakan utjixa. Ukhamax Señor, jumax bendist'amaya. P'arxtayam uka wawanakamaru, jupanakax aka alwatanxa jak'acht'asipxpan jumaru arunakam ist'añataki. Nayarus yanapt'arakitay, Señor Jesucristo. Nayax simplemente mä instrumentokwa uskt'asta juman amparamara, jumaw Señor, amuyuxsa, chuymaxsa, lakaxsa, taqikuna usarakïta aka alwatan. Ukhamarakiw qillqatanakamsa uñacht'aytäta aka santo libro taypita. Señor Jesucristo, yuspagarsnawa, jumax aka tukuy tiemponxa, khitaniwaystaxaya mä profeta mensajero, jawka tuqiwa, wali imantat arunakamxa aka qillqat kunatix Santa Biblian jikxataski, ukat qhanañchapxista, ukatwa jumarux yuspagarsma. Ukhamarak Señor, jumax bendist'am khitinakatix aka radion irnaqapxi, taqpacha familia Mollericona, Juan Carlos jupat qalltkasina, David, ukhamaraki juk'ampi khitinakatix irnaqapxi aka radionxa, jupanakaru bendist'arakim, Señor. Ukham sasaw, Señor, mayt'asma aka alwatana, qullana santo bendito sutimaru, ukhamapan, ukhamapan. Diosay ukhamax bendispan. A ver, mä q'uchu, mä q'uchu ukampi yupacht'añäni alaxpacha suma awkiru. Ukhamax jilata técnico, a ver, mä q'uchu uskt'awayam, ukampi yusar yuspagart'awañäni. Ukatwa Diosan arunakapa liyt'asipxarakiñäni. Cuando lloro, Amén, amén. Dios bendispan ukhamaxa. Uka suma yupaycht'äwimpiw Diosarux yupaycht'awaytanxa. Ve, cuando yo oro, alguien me toca. Kunapachatix nayax orasktxa, mayniw nayaru llamkt'itu. Khitipachasa, Señor Jesucristo. Kunja importantes ukhamax orañapuni, orañapuni. Cuando estoy enfermo, alguien me sana. Khitirakipacha qulliristi? Paspa Señor Jesucristo. Jupax siwa, nayätwa juman qullirimax. Kunja kusisiñas. Ukhamax Diosax bendispan uka q'uchu, uka suma, Diosarux, Diosan wawanakapaxa yupaycht'ataraki. Amén, amén. Ukhamäpan. Ukhamaxa, jilanaka, kullakanaka, aka alwatanx apst'asiñaniya Diosan libropa, Santa Biblia. Qullan Diosan libropa, uka tuqit liyt'asiwayañäni, Diosana musq'a arunakapa. A ver, a ver, aka alwatanxa ukhamaxa wali importante textonakaw liyt'asiwayañäni. Nayraqatpachxa liyt'asiñäniwa San Mateo, capítulo 5. San Mateo, capítulo 5, versículo 31, 32. Uka pä versículonakanwa Diosan arunakapax jikxatasi, pero wali importante, wali importante. Akham sasaw si. Evangelio de Mateo, capítulo 5, verso 31 y 32. A ver, liyt'añäni. Castellanonxa akham siwa. También fue dicho: cualquiera que repudiare a su mujer, dile carta de divorcio. Mas yo os digo que el que repudiare a su mujer fuera de causa de fornicación, hace que ella adultere. El que se casare con la repudiada comete adulterio. Dios bendispan arunakaparu. Munata jila, munata kullaka. Wali fuertiwa aka arunakaxa. Wali ch'ullqhirakiwa. Wali tajante. Diosan arunakapax purapar arin espadamp sasiwa. Chuymaru chhuqhunti. Yasta alma. Juk'amp manqha. Tuétano, ¿sí o no? Ukakamaw purinti Diosan arunakapax. Pero ukax necesariowa. Diosan arunakapax maysatxa mä martilljamawa, martillo. Liq'intañatakixa. Jay ukar uñtatarakiw Diosan arupax liq'inti. Ve, ch'amampi liq'inti. Maysatxa Diosan arupaxa plomada, plomada, ukar uñtatarakiwa, plomada. Albañilanakaxay ukx apnaqchixa. Kunatakis uka plomadax sirve? Uka plomadax sirviwa pirqax janit alt'atäki, chiqakïskiti, isquinanakax suma utt'ayatati. Ukanak katjañatakiy uka plomadax, uka herramienta. Ve, jay ukar uñtatarakiw Diosan arunakapaxa. Mä plomadjama sapa personaru kunjamaskisa. Janiti alt'atäki. Janit arut ch'usarst'atäki. Janit Diosan arupata maysanki. Ve, ukanak katjañataki. Plomada ukax Diosan arupawa, maysatxa nivel, nivel, ukax taqinixa uñt'stanxa. Ukax nivel ukax chhiqakiñapataki. Janiwa utjañapäkiti ni bajada ni subida, ¿no? Uka herramientanakax uk katjixa. Albañilan, ukax albañil maschun herramientapaya uta luririna. Gloria al Señor. Jiwasax luraskarakstanxay uta, Jesucriston utapat mä tabernáculo jiwasaxa formasktan, pirqasktana. Aka tabernaculon qalltapasti, iskin qalasti Señor Jesucristowa. Ukxarusti apostolonakaw como fundamento. Ukxaruwa pirqhati, yasta ichax avance, avance, yasta. Niyaw yasta umbralkam purxixa. Techosti Señor Jesucristo, iskin qalasti Señor Jesucristo, techosti Jesucristoraki. Kunjanusparkayas. Ukhamaxa, aka alwatanxa, a ver, parlt'asiñani mawk'a, walikïskiti divorciasiñaxa, ¿no? Ukawa, ukawa wali aka tiemponakanxa, yasta uksana, aksana taqi markanakana. Uka juzgados ukanakanxa walipuniw divorcio, divorciasiña. Casado ukasin divorciasxaña, uka jalktxaña. Separasxaña. Kunja llakiskañasa. Kunja llakiskañasa. Munata jila, munata kullaka. Jumax casadostaxaya nicha. Munata jila. Jumax casadotat esposamampi. Awisasax yaqhipax janikiw todavía casaraskisa. Alik ukhamakiw qamasi. Concubinato sichay ukhama. Pero janiw ukax, ukarux Diosan arupax respaldkiti. Diosax siempre arunakap taypinx parliwa que wali jach'a aski respetotapa ukasti matrimonio, matrimonio, matrimonio. Ukax alaxpach Dios leyita, ukhamarak aka uraq leyita. Wali suma. Ukaw Diosan bendecitax. Jisa. Pero ukampisa, kullaka, kullaka, kunjamakïta sumaxa. Diosan arunakapaxa wali profundo parlchistu. Jisa. Diosax aka tiempona, aka imantat arunakawa qhanañchuni, qhanañchuni. Profeta mensajerop tuqi. Porque Diosax prometitaniw khithaniña, mä profeta Elías, antes de la gran tribulación. Jumax uk yatiñatakix liyt'ätawa libro de Malaquías, último libro del Antiguo Testamento. Malaquías capítulo 4, versículo 5, versículo 6, ukanakan parli. Jisa. Mateos 17:11. Chiqpachas nayraqatx Elíasa jutañapa siwa. Amén, amén. Ukhamarakiw libro de Apocalipsis, capítulo 10, versículo 7. Jay ukanxa saraki qillqataxa. Kunapachatix paqallqu angelaxa mensajip parlañ qalltanix mä trompetatjama. Ukapachaw siwa taqi imantatanakax qhanaru qhanañchutani sasaw si. Diosax bendispan. Jisa. Ukhamaxa, uka paqallqu angelan urunakapanwa jikxatastanxa. Ukatwa aka textonak apantan jumanakaru parlt'añataki. Kuntix Diosax aka tiempon revelanki uka arunaka. Inas jumax jan aceptkchitat, inas jumatakix jan sumäkchiniti. Ukax walikirakïniwa, wakisiw respetaña. Respetaña. Nayax solamente liyt'aniwa Santa Biblia. Santa Biblia liyt'anixa, kunjamatix aka alwatanx liyt'anta, Evangelio de Mateo, capítulo 5, versículo 31, 32. A ver, uka wajitanak uñxatt'awayañän mayampi. 31 ukanx siwa, también fue dicho: cualquiera que repudiare a su mujer, dile Carta de divorcio. Repudiar ukax sañ muniwa divorciasiña. Mirq'i testamentonxa uka leyinxa utjataynawa divorciasiña, profeta Moisés ukaw permititayna ukxa. A ver, liyt'awayañäniwa profeta Moisés jupan libropana, Deuteronomio capítulo 24. A ver, thaqt'asim jumaxa, Bibliampïskstaxa, thaqt'asiwayam uka texto, liyt'asiwaysnawa, isitixa jumax mä papelampi lapizampis apt'atäskstax, anutt'asirakim. Deuteronomio capítulo 24. Kamsis ukawjanxa, a ver, liyt'awayañäni. Diosan arunakapa, gloria al Señor. Akham sasaw si, Moisés profetan libropana, Deuteronomio uka librona, Mirq'i Testamentona, capítulo 24, versículo 1, castellanonxa akham siwa: Cuando alguno tomare mujer y se casare con ella, si no le agradare por haber hallado en ella alguna cosa torpe, le escribirá carta de repudio y se le entregará en su mano y despidarále de su casa. Gloria a Dios. Jay ukhamänwa Moisesan urunakapanxa. Moisés profetax ukham permititayna. Jisa, ukat aka Deuteronomios libronx liyt'awaytanxa. Kunapachatix maynix mä warmimpi casarasin mä chachaxa, ukat de repente jupax uka chachax jikxatani algunas cosas jan aski uka warminxa. Tal vez juparux jan agradxchini. Entonces ukapachaxa divorciaspan siw, ukatsti luqtpan mä certificado de divorcio amparaparu, ukat utapatx khitanuqxpan siw, ¿no? Warmirux. Jay ukhamaw Mirq'i Testamentonxa lurasirïtayna. Jisa. Nusparkañaw janicha, pero Diosan arupaw ukax. Pero jichhax Señor Jesucristox kamsisa. Señor Jesucristo jichha akham sipï. Aka pachpa qillqatwa Diosax saski. También fue dicho. Ukax referisiskiwa Deuteronomios 24 liyt'ktanxa ukaru Señor Jesucristox. También fue dicho, cualquiera que repudiare a su mujer, dile carta de divorcio. Ahí está, ¿ve? Pero jichhax nayax sapxsmaw siwa, versículo 32, uka wal importante. Mas yo os digo que el que repudiare a su mujer fuera de causa de fornicación, hace que ella adultere. El que se casare con la repudiada comete adulterio. Kunja ukax llakiskayas. Kunja llakiskayas. Señor Jesucristox siwa jumanakax ist'apxayätaw Mirq'i Testamentonxa. Kunapachatix mä chachax jaljtan, divorciasin warmipat, entonces luqtpan mä certificado de divorcio. Ukat khitarpayxpan utapatx uka warmiru. Uk ist'apxayätax. Pero jichhasti nayax sapxsmaw siw. Jichhax nayax sapxsmaw. Diosax siw algo diferente jichhax. ¿Ve? Mas yo os digo. Khititix warmipamp divorciasini, casado kasin divorciasini. ¿Ve? Entonces, divorciaschi ukkhaxa, uka chachaxa, o siw nukt'iwa warmipaxa adulterio jucharu puriñapa. Kunjam maneran, porque uka warmix, divorciat warmixa, janiw sapak kirkanit. Jupax seguramente chach thaqtani, inas wastatampiw casarasin. Por lo tanto, Akanx siwa Diosaxa kawkir chachatix divorcio churki ukaw nukt'ani, ukaw kawsani, uka warmixa adulterio wachuqar puriñapa. Y khititix casarasini, khititix casarasini uka divorciat warmimpixa, entonces jupaxa adulterio wachuq jucharuw purirakini, adulterio jucharuw purirakini. Kamstas munat jila, munat kullaka. Wali fuertiwa nicha. Pero jichhürux janikiw matrimonionakax respetatäxiti. Janikiwa. Facilakwa matrimoniox t'unt'awapxi. Maynix casarasi, yasta. Janiw chikamarakis yasta jupax divorcio munxixa, divorciasxaña. Nimarakisa. A veces chacha tuqit, a veces warmi tuqit. Janiwa anatasiñakiti matrimonioxa. Munata creyente masi, jila kullaka. Parlasktanwa creyentenakaru. De repente ist'askarakchi aka alwatanxa mayni jan creyente, jan tal vez jupax kawkir iglesiarus asistkchi. Inas mä católico pagano kachi. De todas maneras Diosan arupax taqitakiw, taqitakiwa. Ukhamax Diosax sipï, nayax sapxsmawa. Khititix warmipampi divorciasi. Ve, ukat mä carta de divorcio churi. Chax divorciasir chachaxa warmiparu nukt'i, warmipax adulterio jucharu mantxañapataki. Uka divorciat warmimpi casarasiristi uka chachaxa adulterio jucharu purxaraki. Kunja ukax llakiskayasa. Kunja llakiskayasa. Pero Antiguo Testamentonx permititaytaynawa ukx. Jay ukathaw, a ver, liyt'awañäni Mateo 19. Mateo 19. Ukawjanxa akham sasaw si Diosan arunakapax. Evangelio de Mateo, capítulo 19. Gloria al Señor. A ver, liyt'añän ukhamax, taqt'asisina Mateo 19, Evangelio de Mateo. Verso 3, ukat nayraqatar liyt'añäni. Entonces se llegaron a él los fariseos, tentándole y diciéndole: ¿Es lícito al hombre repudiar a su mujer por cualquier causa? Y él respondiendo les dijo: ¿No habéis leído que el que los hizo al principio, macho y hembra los hizo? Y dijo: Por tanto, el hombre dejará padre y madre, y se unirá a su mujer, y serán dos en una carne. Así que no son ya más dos, sino una carne. Por tanto, lo que Dios juntó, mä arun saraksnaw, lo que Dios casó, no lo aparte el hombre. Gloria al Señor. Verso 7, liyt'askiñäni. Dícenle: ¿Por qué pues Moisés mandó dar carta de divorcio y repudiarla? Díceles: Por la dureza de vuestro corazón, Moisés os permitió repudiar a vuestras mujeres. Mas al principio no fue así. A ver, mayampi aka versículo 8. Díceles: Por la dureza de vuestro corazón, Moisés os permitió repudiar a vuestras mujeres, mas al principio no fue así. Dios bendispan. Kunja musq'aswa arunakax liyt'asinktwa yusan arunakapa. Janiw cuentox parlanipksmat, jan uka liyt'asinktwa Santa Biblia. Munata jila, munata kullaka, kunapachatix Señor Jesucristox uraqxankan ukkhaxa, uka jach'a denominaciones uka tiemponx utjchinxa fariseos sataxay, ¿no? Uka jach'a tantachäwi wali jach'a yatxatat teólogo irpirinakani, fariseos, ¿no? Chax uka fariseos jach'a teólogos chachanakapï liyit yatxatatäkixa, ukanakapï jichhax Jesucristorux jiskhintapxixa. Ukwa liyt'atanxa aka Mateos 19 verso 3 ukanxa. Kamsasas jiskhintapxi. Aka fariseonakax Señor Jesucristorux siwa: Yatichiri, siwa, ¿walikiskiti mä chachaxa warmipampi divorciasiñapa, warmipar luqtañapa carta de divorcio, maski kuna jan walitsa, ¿no? Maski kunas kawspan, jach'apas jisk'apas, cualquier causa sixaya? Wakisiti divorciasiñapa, divorcio luqtañap mä chachax warmiparu. Ukham jiskhintapxi. Diosax kamsisan, versículos 4. Diosax siwa: Janit liyt'apktasti. Qallta qalltan Diosaxa lurt'awayiwa chacha y warmi. Gloria a Dios. Qallta qalltan Diosax lurt'awayiwa chacha warmi, Adán y Eva. Jupanakax jaljtpachanti, divorciaspachanti. Janiwa. Janiwa. Khitis casartapin jupanakarux? Diosaw casartapinxa. Ukatwa versículo 6anx sixa, Mateos 19:6 ukanxa. Jay ukat jupanakax panïkäsinxa, mayarukiw tuqxapxi matrimonio tuqi. Ukatsti kuntix Diosax mayachki, kuntix Diosax casarthapki, ukxa janipuniw khiti jaqis siparkaspati. Diosan arunakapaw. Bueno, jichhürux aka uraqxan leyinakax maski Chile leyipasa, Perú leyipasa, Bolivia leyipasa, Estados Unidos leyipasa, kawkir markan leyipasa, uka leyinakanx utjiwa divorcio. Ukax janchi leyiwa, jaqi tuq apsut leyiwa. Pero Diosan leyipax janiw kamikiti, munat jila, munat kullaka. Juicio urunx Diosaxa janiwa Bolivia leyimpisa, ni Chile leyimpisa, ni Argentina leyimpisa, ni Estados Unidos leyimpisa, ni kawkir markar leyipampis Diosax taripkaniti. Diosax taripaniwa jupan propio leyipampi. Diosan leyipasti arunakapaw. Aka Santa Biblian qillqatäk uka. Jay ukatwa Señor Jesucristox aka uraqinkän ukkhax fariseonakarux qhanaki, jupanakarux si: Janiw wakiskiti casado kasin mä chachax warmiparu divorcio churañapxa. Janiwa. Janit liyipktast qillqatanakax qallta qalltanx Diosax lurawayiwa mä chacha mä warmi. Jupanakarusti Diosaw casarthapi. Ukat jupanakax paninïkasinx mayarukiw tukxapx, mä janchikïxapxiw. Janiw utjkit separación, janiw utjkit divorcio, janiw utjkit jaljtaña. Uka causa siwa, sitix Diosax mayachchi, casarthapchi jupanakaruxa, janipuniw khiti jaqis jaljkaspati, janipuniw khiti jaqis, ni kunakas leyis jaljtkaspati, Diosatix mayachchi ukapachax. Matrimoniox respetatañapaw. Ukwa Diosax sawayi. Jichhaxa Fariseonakax kamsisa. Versículo 7, Mateos 19:7 ukanxa. Fariseos uka jach'a denominaciones, teólogos chachanakax Cristo tiemponxa, yasta, Diosarux ch'urkataskakiw. Jupanakax kamsapxis: ¿Por qué pues Moisés mandó dar carta de divorcio y repudiarla? Jupanakax siwa. Ukhamas kunatarak profeta Moisesast permitisti warmiparu divorcio luqtañsti, kunats permiti, kunats permiti carta de divorcio churañsti, sasaw uka fariseonakax Diosarux sapxi, Señor Jesucristorux. ¿Ve? Y Diosasti siwa: Por la dureza de vuestro corazón os permitió repudiar a vuestras mujeres. Mas al principio no fue así. Diosax siwa uka fariseonakar, uka saduceonakar, uka jach'a iglesia irpirinakar, teologonakar, uka tiempo pastoranakar siwa: Jumanakan qala chuymanïtanakama. Jumanakana ch'ullqhi. Jumanakana wali qala chuymanïtanakam kawsaw. Moisesax permiti, Moisesax permitinxa divorcio luqtaña warminakarux, casado kasina. Pero qallta qalltansti janiw ukhamäkänti. Mas al principio no fue así. Porque qallta qalltanx Diosax casarawayiw mä chacha, mä warmi. Jupanakasti jakasiwayapxiw jiwaqurpa. Diosan bendicita. Paninïkasinx mayaruw tukuyapxi. Diosaw tukuy. Ukat siwa Diosax, kunapachatix casartapki uka jupanakax mayar tukxapxaxa, awk tayk jaytxapxiw, jichhax chachax esposaparuw mayachasxi, warmiparu, warmisti esposoparu. Jupanakax paninïkasinxa mayakïxapxiw. Kunja kusiskayasa. Pero kunas pasi aka tiemponx, kunas pasi. O aka Diosan arunakapax janiw yäqatäkxiti. Q'ala jant'aksutaw aka Diosan arunakapax. Aun todavía creyentenakan, todavía pastoranaka, Diosan arunakap parlirinaka, todavía. Kunja llakiskañas, kunja llakiskañas. Ukampis liyt'asinktwa Diosan arunakapa. Munaraktan liyt'aña. A ver, Romanos, apóstol Pablox kamsis. Libro de Romanos, capítulo 7. Romanos, capítulo 7, versículos 2. Ukanxa akham sasawa Diosan arupan qillqt'ataraki. Porque la mujer que está sujeta a marido mientras el marido vive, está obligado a la ley. Mas muerto el marido, libre es de la ley del marido. Así que viviendo el marido, se llamará adúltera si fuere de otro varón. Mas si su marido muriere, es libre de la ley, de tal manera que no será adúltera si fuere de otro marido. Gloria al Señor. Kunja qhanaska arunakax. Munata jila, munata kullaka. Khitinakatix jakasipxta matrimonio, matrimonio, creyentes. Jumanakax jakasipxtawa esposamampi junto. Ya. Bendicionapxan jumanakataki. Pero yaqhipanakax todavía creyentïkasin, Diosan arunakap yatkasina, janiwa sujetaskxiti. Jupanakax yasta kuna kawsats facilakiw divorciasxapxi. Facilakiw jupanakax yasta leyinakar purxapxi. Yasta leyix churakiw, ya, munstax, jumanakax acuerdopxstax, ya, divorciasipxi. Divorciasipxi ukatya casarasiñäni. Ratukirakiw casarasipxi maynis maynis. Kunja llakiskayas? Llakisiñaw. Porque akan Diosna arupax ischistuwa. Warmixa más que todo akanx parliw warmita. Warmixa mientras jupax casadachi, esposopax jakasiskchixa, casada kankañan jupaxa obligataw, obligataw ley tuqi esposopampi qamasiñapa. Ya. Janiw jupax yaqha chachanak uñch'ukkaspati. Mas kunapachatix esposopax janchin jiwawayxaspaxa, ukapachax jupax librixiwa. Librixiwa, janiw kuna leyis juparux ñach'katqhiti, chinkatqhisa, librixiw uka warmix. Jupax puydiskaspaw casarasiña. Ve? Jupax solter lantixchixay, viudaxchixay, entonces jupax puydiskiw casarasiña. Pero sitix jupax casado kasin yaqha chachampi casarasï sarakispaxa, entonces pä chachampjamxa jupax declaratawa Dios tuqitxa adulterio, adultero, adúltera, jay ukham, ¿no? Adúltera. Ve? Pä chachaw jakaski todavía. Jay ukat jupaxa adúltera sataxa. Ve? Kunja llakiskayas? Pero sitix chachax esposox jiwawayxaspax, partxaspax ancha yakañatxa, entonces warmix librixipï casarasxaña. Khitimpis casarasxanix tal vez yaqha chachampixa janiw adúltera ukäkaspati. Porque jupax librixchixay. Ukham siw akanx Diosax Romanos libron a través del apóstol Pablo. Gloria a Dios, gloria al Señor. Entonces, munata jilanaka kullakanaka, mayampi liyt'ani Corintios qillqata. Corintios qillqatanxa sarakiw akhama. Capítulo 7, versículos 10. Mas a los que están juntos en matrimonio denuncio, no yo, sino el Señor, que la mujer no se aparte del marido, y si se apartare, que se quede sin casar o reconcíliese con su marido, y que el marido no despida a su mujer. Kunja nusparkayas? Akanxa Diosax siwa apóstol Pablon lakap tuqi. Nayax jistwa siwa khitinakatix matrimonio tuq mayachatäpxi jupanakaru. Janiw nayati, jan ukasti alaxpachankir Diosaw si, ki warmix casada warmixa janiw chachapat separasiñapäkiti, ni kuna causa. Janiw separasiñapäkiti, janiw utjkit divorcio. Jisa. Y sitix warmix separasini, akanx si versículos 11nx, si se apartare, que se quede sin casar. Bueno, sitix mä warmix por algún razón separaschispa, esposopat casada kasin, jupatix qhispiyatañ munchix, raptun sarxañ munchix, Diosan qhapax reinopar mantañ munchix, jupax quedasiñapaw soltera, soltera sapaki, hasta Diosan jutañapkam jiwaqurpa. Ukapacha jupax derechonini alaxpach markaru mantxañataki, wiñay jakañaniñataki, raptun sarxañapataki. Pero sitix jupax jani aka arurjam sapak quedkanixa, yaqha chach thaqaskani, yaqha chachamp casarasïsaskani, entonces jupaxa pierdiwayxiw alaxpach marka. Markt'atäxiw como adúltera. ¿Sí? Uk wasixa akanx Diosan arunakapax. Versículos 10 liyt'asktanwa, Primera de Corintios 7:10. Mas a los que están juntos en matrimonio denuncio, no yo, sino el Señor, que la mujer no se aparte del marido. Y si se apartare, que se quede sin casar. ¿Ve? O reconcíliese, jan ukaxa sumankthapan, reconciliaspan esposopampi. Y chachasti janiraki jaqunukphat esposaparux. Gloria a Dios. Bueno, akax naturalmente janchin parli. Pero ichax ajay tuqinx kunjamas. Jiwasaxa, kullakanaka, jilatanaka, jiwasanakaxa creyentjamaxa Diosan esposapästanxay. Jesucristo noviap iglesiaxa. Jiwasast kunjamaraki Diosarus munsna churaña carta de divorcio. Diosächixay verdadero chachax, novio celestial, esposo celestial, jupächixay varón perfecto. Janiw jiwasax warmix churkaspati chacharux en ninguna manera mä carta de divorcio. Más bien Jesucristo jiwasarux divorciastaspa. ¿Ve? Pero jichhürux khitinakatix Jesucristompi comprometita. ¿Ya? Comprometita. Sitix comprometitächix, entonces ukhamax Jesucriston noviapaw, iglesiapaw, Jesucriston esposapaw. Pero ukham comprometitäkasinx walja creyentenakaw. Jichhürux yast separasxapx Cristota. Arut jalanukxapxi. Mundur kutt'awayxi. Denominacionar kutt'awayxi. ¿Ve? Kunja llakiskañas. Janiw utjkiti, janiw utjkiti. Kunjam manerans Diosat separasiñax. Iglesiax, iglesiax warmiw, iglesiax novia, iglesiax esposa del Cordero. Kunjamatix akanx naturalmente. Apóstol Pablox matrimonionut parli. Janiw nayati, jan ukax Diosaw si, siwa. Casada warmixa janiw kunjam manerats esposopatx separasiñapäkiti ni carta de divorcio churkaspati. Sitix jupax por algún razón separasispaxa, quedaspanay sapaki como soltera hasta que Jesucristox aka uraqit rikuxanix ukkhakama. Ukapachaw jupanx utjani qhapax markar mantxaña, raptun sarxaña, jakatatxaña, Cristomp qamasxaña. Pero sitix jan ukhamäkanix jupax pierdiwayaniw uka jach'a Diosan promesanakapa. Porque markt'atäniwa, sitix jupax divorciatäsin, jaljtäsin, yaqha chachamp casarasin, entonces jupax pierdiwayaniw viña jakaña, qhapax marka, rapto, jupax markt'atäniw adúltera. Bibliax siwa, janiw uka kast jucha luririx alaxpachar mantkaniti. Kun Jesustkastkayas. Munata jila, munata kullaka, ukhamax jichhürux jaqix janiw respetxit matrimonio. Jisa, matrimoniox representiwa Cristo y su iglesia. Chachax representiw Cristoru, warmisti iglesiaru. ¿Ve? Entonces iglesiampi Cristompix ukhamarakiwa, kunapachatix comprometisxtan creyentenakax Diosaru arkxaña, Cristor katuqxtan qhispiyirisat chuymasaru, kunjamarak jiwasast jalajtsnasti. Kunjamarak divorciasnast Cristotst. Pero aka tiemponxa, aka tukuy urunakanxa waljaninakaw divorciasxa. Waljaninakaw yasta yaqha chach thaqtxapxi. Ukax mundo jan wali luräwinak, umañanak, thuqhuñanak, yaqha idolonakar serviñanak. Ve, ukax supayan luräwinakap. Bibliax siwa, janiw khitis pä chacharux sirvukaspati. A ver, ukamp liyt'ani. Ukampiw tukt'ayxarakiñäni. Ojalaya, ojalaya jumanakatakix yanapt'aspa aka Diosana arunakapax. A ver, Evangelio de Mateo. Thaqt'asiwayañäni. Ukat jikxatawayañäni ukawjana mä arunakaw muntan liyt'aña jumanakataki. Gloria al Señor. Entonces ukhamax munat jila, munat kullaka, tampoco Cristompi casado ukasinxa janiw kunjamat jiwasax Diosarux divorcio churksnati. Más bien Diosa jiwasar churistaspax. Porque jiwasax a veces faltan, jiwasax equivocastan, jiwasax yasta janiw Diosn aruparjam sarnaqktanti. Pero noviast iglesiast kunjamarak Cristorus chursna mä carta de divorcio? Imposible, imposible. Gloria al Señor. A ver, kawkhanpachasa thaqt'asktwa mä aru importante. A ver, Mateo capítulo 6. Akham sasaw si, versículo 24. Mateo 6, verso 24. Ninguno puede servir a dos señores. Janiw khitis pä chacharux sirwkaspati. ¿Ve? Dos señores. Khitirakisti? Supayaxay maysatx ukax, supayax chiqpachas mä chacharakipï. Jisa. Y Jesucristox mä chacharaki. Jesucristo es Señor de los señores. Diablox señor ukarakipï. ¿Ve? Maysatx munañaniraki. Ya. Pero ichhax jiwasaxa nayraxa uka supayan amparapankayätanpï. Diablo mä chachjam apnaqistunxa. Pero ichhax jiwatäxi ukax ch'akkatxtan jiwasanakax. Ukat ichhax jiwasaxa Jesucriston amparaparuw purxtanxa. Jisa. Porque Jesucristo taqi juchanakas wilapampi jariqxistu. Según Efesios capítulo 5, versículos 22, jumax ukat nayraqatar liyt'äta. Diosax wilapampiw jariqxistu. Jupaw akapachar wila wartasir juti, jiwasanakar tukt'ayxañataki. Mä virgen. Wali suma janq'u aysimpi isthapt'ata, jan phurq'thaptata, jan ukasti janq'u aysimpi, virgen jupataki. Kunjam manerans Diosax ukham tukuyistu? Qullan wilap tuqi, qullan wilap tuqi, gloria a Dios. Jisa. Entonces qillqatax siw akanxa, ninguno puede servir a dos señores. Porque aborrecerá a uno y amará a otro, o si llegare al uno, menospreciará al otro. No podéis servir a Dios y a Mamón. Gloria a Dios. Hermanos y hermanas, janiw jiwasaxa kuna jaqin estatutonakapa ni jaqin kamachinakap ukanakarus sirwksnati. Jiwasanx utjiwa palabra de Dios, Diosan arupa. Mensaje aka tiempo, tukuy mensaje. Diosax apaniwayistu noviapataki. Ukampiw jiwasax isthapisiñasa, ukampiw alimentatañasa. Ukhamaxa Diosamp jiwasax comprometitätan, Diosax churxistu mä anillo de compromiso. Janiw ukat jiwasax en ninguna manera Diosatx separasksnati, jila kullaka. Pero jichhürux waljaninakaw yasta Diosarux apanukxapxi. Mä uruw respuesta churapxani, mä uruw responsablëpxan jupanakaxa. Mejor axaspaw kutt'anxañama. Sitix jumax saraqtsta jila, por algún razón kullaka, kutt'anxam. Diosaw jumarux suyasktam. Diosaw perdonatam. Diosax todavía graciap tuqi suyasktamwa. Kutkatxa. Dios bendispan ukhamax aka arunakaru, ukkhakamaw parlt'anipxsma. Ukhamax Diosampikiya, munat jilanaka kullakanaka, inas mä juk'it uranak pasantarakstan, pero importante arunakaw aka alwatanxa liyt'antanxa. Janiw Diosanx utjkit divorcio, ukaw, ¿no? Uka tuqit parlt'antanxa. Diosax siwa, jumanakan chuyma qalantat, jumanakan chuyma qhuluntata, yasta jumanakan jan wali pensamientonakam kawsakiwa. Moisesax permitipxäntam, pero qalltan janiw ukhamäkänti. Diosax chach warmpin luri. Diosaw casarthapi, jupanakasti jiwa qurpaw jakasipxañapa. Dios bendispan. Ukhamarakiw Cristompi iglesiampix espiritualmente casarthapit. Janiw khitis separkistaspat. Gloria a Dios. Diosay bendispan ukhamax. Mä qhipürkama jutir programkamaya Diosampiki sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatam hermano Lino. Waliki. Diosampikiw ukhamaxa akaxay mä q'uchumpi ukampiwa tukt'asxañani aka programa. Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido. Qhispiyata markapasti taqi chuymasampiya Tatituru q'uchunaksa q'uchuñäni. Suma amigosaw Cristoxa, taqi señasan t'aqi, oración lurañjaytistu, Tat Diosaraw wisasi, jaqinakax llakisiki, jan sumankañ utjipan, kunalaykutix jan aptan Tat Diosar oracionan. Ukat sarnaqas jilata, llakinakan phuqhanta, taqi suma Jesusaru jichhpachaya wisasi. Amigo, machkiskachaktan, taqispacha wisasi. Suma amparanakapan chuyman saman jikxata. Ukat sarnaqast jilata, llakinakan phuqhantata, taqi suma Jesusaru jichhpachaya wisasi. Amigonakamach jisk'asta, taqispacha wisasi. Suma amparanakapampi chuymaman samaña jikxatata. Suma amigosaw Cristoxa, ak jupax uñjayistu, thuru cruzan t'aqhisisa, juchan manut pagasi, qhispiyata markapasti, jupa layku atipani. Ak amigon confianza, wiñay munasiñapa. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.